Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Pengurus Komite Olahraga Nasional Indonesia Banjarmasin periode 2023-2027 secara resmi dilantik oleh Wakil Ketua Umum KONI Kalimantan Selatan, disaksikan Wali Kota Banjarmasin wan Sekretaris Daerah Banjarmasin di Panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kemarin Jumat 10 Maret 2023. Pengurus Komite Olahraga Nasional Indonesia Banjarmasin periode 2023-2027 secara resmi dilantik Wakil Ketua Umum KONI Kalimantan Selatan Firdaus Mansori, disaksikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman di Panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kamarian Jumat 10 Maret 2023. Ikuti kata-kata saya. Satu. Satu. Saya berjanji. Saya berjanji. Bahwa saya. Bahwa saya. Senantiasa tunduk dan setia. Senantiasa tunduk dan setia. Pada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang berlandaskan Pancasila. Yang berlandaskan Pancasila. Dan Undang-Undang Dasar 1945. Dan Undang-Undang Dasar 1945. Dua. Dua. Saya berjanji bahwa saya. Saya berjanji bahwa saya. Senantiasa melaksanakan. Senantiasa melaksanakan. Patuh dan taat kepada hukum. Patuh dan taat kepada hukum. Serta menjunjung tinggi. Serta menjunjung tinggi. Anggaran dasar anggaran rumah tangga. Anggaran dasar anggaran rumah tangga. Dan kode etik Komite Olahraga Nasional Indonesia. Dan kode etik Komite Olahraga Nasional Indonesia. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengingatkan pengurus KONI Banjarmasin agar berhati-hati dalam mengelola dana hibah supaya kada bersinggungan dengan hukum hingga terus semangat mencetak atlet-atlet terbaik di Kota Seribu Sungai. Bapak Ibu hadirin berbahagia semua, jadi ulun kira harus kita dukung. Mudah-mudahan kepengurusan yang baru ini ya bisa bekerja dengan sebaik-baiknya, kemudian terus memperhatikan atlet-atlet kita. Ya, paling ulun minta soal data aplikasi aja kemarin, mudah-mudahan bisa segera diwujudkan karena itu penting sekali, dan mudah-mudahan kalau aplikasinya sudah selesai bisa diintegrasikan dengan aplikasi Smart City Banjarmasin. Jadi siapa pun atlet-atlet kota itu punya database di kita. Jadi kada kawa lagi ke mana-mana ya lo. Hanya terdaftar di Kota Banjarmasin. Sementara itu, Ketua Umum KONI Banjarmasin Hermansyah memadahkan akan selalu menjalin sinergi wan komunikasi dengan sabarataan elemen untuk memajukan pembinaan wan prestasi olahraga di Banjarmasin. Salah satu upaya melakukan MOU dengan lembaga lain termasuk Dinas Pendidikan wan Perguruan Tinggi nang ada di Banjarmasin. Hermansyah menyatakan akan membentuk koperasi simpan pinjam sebagai upaya untuk mensejahterakan atlet, pelatih, wan ofisial. Kami juga ini bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Wali tadi, bahwa itu termasuk juga program kami. Kami sudah begitu pembenahan dan penataan bersama-sama dengan cabor berkaitan dengan anggaran dana hibah. Kami tidak ingin ini menjadi pelajaran bagi kita semua, bukan hanya apa namanya kami pengurus KONI, tetapi juga ini menjadi pelajaran seluruh cabang olahraga anggota KONI Kota Banjarmasin bagaimana mengelola anggaran. Makanya oleh sebab itu kami lebih banyak kepengurusan ini. Kenapa jadi lebih banyak? Supaya lebih mudah menangani para cabor-cabor itu berkaitan dengan anggaran dan penggunaannya, supaya benar-benar diawasi. Karena kita tidak mau ada lagi yang fiktif, kemudian markup segala macam, kemudian juga pertanggungjawabannya amburadul segala macam. Oleh sebab itu kami ingin pembenahan ini yang menyeluruh. Jangan sampai bahwa ini pengurus KONI menjadi apa namanya di kemudian hari menjadi bermasalah. Kami tidak ingin. Hermansyah menambahkan, setiap cabang olahraga nantinya akan diupayakan memiliki fasilitas olahraga masing-masing wan mendata atlet untuk dimasukkan ke dalam database.